Unboxing kulkas. Kapasitas 91 liter. Reversible door, bisa dibuka dari kiri atau kanan. Wow. Front front 20,5 kilo ukuran pengepakan, Perak, Tanjung Perak. Do not crash.
Where's the front? This is back. God. So here is our refrigerator. Woo. Wow. Look what we got here. Wow, bisa dikunci lagi. Mana kuncinya, bos? Where's the cable, bro? Itu emang bolong ya belakangnya ya?
Kabelnya mana guys? Tak ada kabel kah? Oh itu loh kabelnya. Ini kenapa terbuka-buka ini? Cyclopentane. What is cyclopentane? Kabur dia guys. Kenapa dia kabur? Katanya ini bisa dibuka kiri kanan katanya.
Oh, ini loh kuncinya sama tempat telurnya. Oh my god, what's this, bro? Sini ada tempat telur. Nih ada tempat telur. Terus kartu garansi. Berapa bulan ini? 6 tahun ya kompresornya. Terus buku petunjuk.
Jangan pernah menggunakan alas, laci, pintu, dan lain-lain untuk berdiri di atas atau sebagai pendukung. Dianjurkan untuk menunggu setidaknya 4 jam sebelum menghubungkan alat untuk memungkinkan oli mengalir kembali ke kompresor. Sirkulasi udara yang memadai harus ada di sekitar alat, jika tidak bisa menyebabkan panas berlebih. Untuk mencapai ventilasi yang cukup, ikuti instruksi yang sesuai dengan pemasangan. Jika memungkinkan, bagian belakang produk tidak boleh terlalu dekat dengan dinding untuk menghindari sentuhan atau menangkap bagian yang hangat. Untuk mencegah risiko kebakaran, alat tidak boleh berada di dekat radiator atau kompor. Mohon dipastikan bahwa stiker listrik dapat diakses setelah instalasi perangkat. Lihat alat 1, pintu balik. What is pintu balik? Is this what you call pintu balik? Empat jam. Pintu balik. This is pintu balik. Yang kedua, saklar lampu. Ini saklar lampu yang kedua. Yang ketiga, penyegel pintu. Penyegel pintu ini 4 rak atas. Ini rak atas. 5 rak tengah. Ini rak tengah.
Bang Flip. Kemana kau Bang Flip? Bang Flip. Halo, udah bagus handphonenya si Berti ya? Bang. Telepon kata ni mah nggak kawan, nggak bang. Mama kawang. Mama. Udah bagus handphonenya si Berti, ku bilang. Udah bisa ditelepon sama dia, 300 kali membayar. Nih, 300 kata yang bayar. Aku membayar, jadi apa sih? Mau aku kasih tahu sama si Mian kan, kalau berapa nanti uangnya, kasih tahu katanya. Rupanya aku sih masih gak dibalas. 6 rak bawah. Aku telepon gak diangkat. Apa sih? Ini rak bawah. 7 kaki penyangga. Oh, itu harus dilepaskan. Bang, 8 laci renyah. Oh, itu laci renyah itu. siapa bang? 9 penutup kotak renyah. Itu 10 rak kaca. Itu rak kaca. Sama lagi. 11 pengatur suhu. Apaan kalian? 11 pengatur suhu, itu pengatur suhu. 12 piring penguapan. Itu 12 piring penguapan. Sebelum perangkat digunakan untuk pertama kali, mohon mencuci bagian dalam dan semua aksesori bagian dalam dengan air hangat dan sabun netral agar menghilangkan bau khas produk baru, dan kemudian keringkan secara menyeluruh. Deterjen atau bubuk abrasif tidak boleh digunakan karena hal ini dapat merusak lapisan. Cuci pakai air hangat, sabun netral. Sebelum instalasi, membaca instruksi tersebut dengan seksama agar menjamin keselamatan dan penggunaan sumber panas seperti kompor, radiator, matahari langsung, dan lain-lain. (50 sampai 70 mm dari belakang ke dinding, setidaknya 100 mm dari atasnya. Setidaknya 100 mm dari sisinya ke dinding dan ruang kosong di depan agar memungkinkan pintu terbuka 135 derajat sebagaimana yang ditampilkan pada diagram pengikut. Cocok sih sudah.
masuk. Tahu, baru tahu.